Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship his holy. I want to tell you that it worked. What do you mean? I get 15 points. Congratulations. This is what I say. God bless you. Amen. That's what you wanted. Yeah. Less than 20. Yes. God gave you. Yeah. So we give glory to God. So I said, I see you in the corridor of university. Yes. And I said, when you are there, what should you do? I should not go to some other place like the discourse verses. That's where they have lots of things. Because I see them stealing your cup, your crown. Be who you are, a child of God. Whatever the pressure, leave them to do it. You are not part of it. Okay. But the Bible says our citizenship is what? Is heaven. Eh? Yes. So we are not part. We can be with them here, but we are not one of them. He said we are different. You understand? Yes. So I'm very proud of you. Okay? Yes. I'm very proud of you. My name is Tendai Matina. I'm coming from area 22. Zina langa ndi Tendai Makini, nimachokera ku 22. Tell us your testimony after being prayed by the man of God, Bishop Abraham's mama. My testimony is about education breakthrough. Umboni wanga ndi wa zamaphunziro kuboleza. When I was about to write my examination, the MSc examination, Pamene ndimafuna kuti ndilembe mayeso anga a Malawi School Living Certificate, something happened at our school. china chake chinachitika ku skulu kwathu. And that thing changed our lives, all the students who were supposed to write examination that time. Nde chinthu chimenechi chinasintha miyoyo ya wina aliyense amene amafuna alembe mayeso pa nthawi imeneyi. And I was one of the victims. Nde ine nali mmodzi mwa iwo. Because of that thing, Chifukwa cha chimenechi, my concentration in school changed. nzeru zanga chidwi changa pa maphunziro chinasintha. And my performance started going down. Ndiye machitidwe anga pa skulu anayamba kutsika. I didn't know what to do. Sindimadziwa kuti ndipanga chani. That after everything, I just made up my mind that when I go home, I have to go to Glorious Light International. Nde zitachitika zimenezi ndinaganiza kuti ndikapita ku nyumba ndikapita ku church cha Glorious Light International. Yeah, when I came here at the first time, Nditakwera kuno koyamba kenikeni, I received the prophecy from the man of God. ndinalandira uneneri kuchokera kwa munthu wa Mulungu. He said that my soul sings for Psalm 23. Anatiuza kuti ndizikawerenga Masalimo 23. Psalm 23 that the Lord is my shepherd, I shall not want, and I shall have everything that I need. Anandiuza kuti Ambuye ndiye m'busa wanga ndipo sindidzasowa, komanso ndidzakhala nacho chilichonse chimene ndimafuna. That is really true, people of God. Zimenezi ndizoona kwambiri anthu a Mulungu. Because I only stay with my mother, my dad passed away. Chifukwa choti ndimangokhala ndi mayi anga, bambo anga anamwalira. That time that I lost my dad, Nthawi imeneyi imene bambo anga anamwalira, I've never lacked anything. sindinasowepo china chilichonse m'manja mwa Yesu. So after writing my exams Nditatha kulemba mayeso, and the results come out, zotsatira zinatuluka. I got 15 points. Ndinapeza mapointi 15. I came to meet the man of God to thank him for his prayers and everything that he have been doing in my life. Ndinabwera kudzakumana ndi mtumiki wa Mulungu kuti ndimuyamike pa zonse zimene akhala kuchita moyo mwanga. He told me that this is just the beginning. Anandiuza kuti ichi ndi chiyambi We chabe. are moving forward. Ndikupita chitsogolo m'manja mwa Yesu. And he is seeing me in one of the universities of Malawi. Ndi anandiuza kuti akundiona ma university ya Take Malawi. that to wait that I was praying for it, that the Lord should reveal and everything should come true. Ndiye ndimapemphera kuti Ambuye achionetsere komanso china chilichonse chichitike mmene zinanenedwera. Yeah, now I'm here. Ndiye pano ndili pano. I've been selected to the University of Malawi, the Polytechnic. Ndasankhidwa kupita ku University ya Malawi Polytechnic. What the word of advice can you give to your fellow young ladies who are watching this program and as well as for those that are listening to your testimony?
tell them is that first you should seek the face of God. chimene ndofuna ndawuze chokuti choyambirira tifune nkhope yake ya mulungu. If you seek the face of God, everything shall follow in line. Ukafunafuna nkhope yake ya mulungu chinachitonse chikakufuna mali chamapanga mwa Yesu. And you should always know that God's time is the best. Nthawi zonse tiyenera kudziwa kuti nthawi ya mulungu ndiye yabwino. In everything that you may be doing, china chilichonse chimene mungakhale mukuchita ask God to bless your plans. muzifunsa mulungu kuti adalitse malongosolo anu. Because the Bible says that chifukwa Bible limanena kuti we may make our plans, titha kupanga maplani athu but God is the one who fulfills everything. koma mulungu ndiye amene amakwaniritsa zonsezo m'manja mwa mphamvu ya Yesu. We thank God for your testimony, and it's our prayer that the Lord should give you the grace to keep your testimony in Jesus' name. Amen. Tukuthokoza mulungu chifukwa cha umboni wako.